BMW 730 hava sızıntısı var. Arabanın batması sorunu. Birçok tamir tesisinde böyle bir durum var. Müşterilere tüm hava amortisasyonu bileşimini değiştirmek önerilir. Ancak çoğu arıza tam bir değiştirme gerektirmez. Sadece hava damping cilt kapsülü değiştirmek gerekir. Tampon yapıştırıcı gibi yıkılabilir parçalar normal kullanımına geri dönebilir. Biz uzun vadeli lüks otomobil hava şok amortizer cilt torbaları tedarik. Alüminyum kabuk, tampon yapışkanı gibi tamir aksesuarları. Aynı zamanda teknik eğitim, bakım rehberliği ve kurulum programı desteği. Tamir tesislerine hızlı hava şok amortisasyonu bakımına yardımcı olun. Hoş geldiniz satıcı. Tamir tesisleri ve temsilciler arasında uzun vadeli işbirliği.